Tinapalabas, imparakrak ni Hidon tiri daw ni Tamar. Gaputa saan nakayat ni Tamar ti rumwar iti silid na. Iti panagsarita da adwa. Tinungpa ni Hidon daytoy. Gaputa saan ngagtungpal iti pagayatan na. Intuloy met damanayon ken linaya ti panangbagbagada kenigab. Maipapan iti panakikallaysa ni Tamar ken ni Hidon. Iti kabigatan na. Napan ni manayon ije saguday. Tapno agkalap iti damag maipapan ken ni gunday. Nakasarita na nga rod da bakit singban ken bakit suwan. Ket imbagada ti imbaga ni Hidon. Maipapan iti isusurot ni gunday iti negosyante. Kabayatan na. Agin insayo ni Gab iti ranget. Ket dimteng ni Raquel. Dinamag na noan niya ti kay papanan ti panagin insayo na. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Anya ti kayat asawan ti panagin ensayo, Gab. Itaman pa'y nga agin sayo ka. Raquel, Nakita ka nga agin ensayo dito'y patad. Iso nga inasitgan ka. kayat ko lang ti agin sayo. Gab, Ang mga numalipatak tinadal ko, may papanitipan na kiranget. Isuanas kan nga agin sayo ak. kasta ka di. At da ka din napatag nga ipagam. Ha? Awan, Gab. Sige, panawan kan dito eh. Pasensya kan no nakasingaakan ka. Kung antilinaya. Agin ensayo ni Gab. Kat sabali ti atap ko iti dayta. Raquel, Amangan no agin ensayo ni Gab. Tapno balsan na ni Hidon. anya? Dayta tisimkan iti panunot ko. Idi nakitak nga agin ensayo, anti. Napunuan siguro ni Gab. Ngamin, nabayagan apas pasakitan ni Hidon. Idi agad adal kami pay laang. Bayam, kasaritak manan ni Gab. Ta saan ang maiparbeng akasta ti aramidan na no bilang laang? Anti, Saan anasken nga agibalas? Itay kapaylaeng abuy-buyaen, apok. Ket nakita kasaan ka nagbalew, iti kinalaing mo nga agigam iti igam. Apong, Apay, apok. Adda ka di panggap mo nga agibalas. ha? Amom, Gab. No bilang takasta ti adda iti panunot mo. Saan mo nga ituloy? Amen. Amangan no maisag magkakite. Apong, Kinapudno na. Ni Raquel tinangibaga kada kami. Nga adda ka dito nga agin din sayaw. Isu nga imayak, takasarita ka, apok. Ipatpatugda ka unay, apok. Kahit saan mi akayat nga dadakas amapasamakan ka. Iswa pang nga asim, Gab. Tano panggap mo ti agibalas. Saan mo kuman nga itulaw? Rumwarak dito balay pangulo. Kat mapanak ijay sinamar. Kayat ko ang makasarita ni Gab. Ammo ka nasakit tinakam na. Kat naskan ang makasaritak. Tamar, papanam. Ti gwardya. Sa dino ti papanam? Apay. Dakas ka din rumwarak dito balay pangulo. Gwardya. Sana mabalin na rumwar ka dito'y balay Pangulo. Kasta tibilin kada kami ni Pangulo Hidon. Anya? Isuasaan ka rumwar. Tano agsugir ka. Da kami agwardya ti madaksan. Isu apang nga asim tasan ka rumwar. Anya? Apay adi mo kayat arumwar ni Tamar.
Rumwar ko maitay ngam pinagsublim iti uneg. Dahil tatibilin kada kami agwardya. Pinagbalin yun akas labalod ni Tamar. Awan ti mabalin mi, bakit suwan? Tagtungtungpal kami lang itibilin ti Pangulo. Saan a Pangulo ni Hidon? Tapno agtungpal kayo latan ken kuana. Isu ita ti Pangulo tayo. Kat no di tayo agtungpal iti kayat na. Da tayo ti madaksan. Isu na saysaya at langan nga agtungpal tayo. Anya. Mabalin ka diti umunag. Takasaritak biit ni Tamar. Ha? Hala ka din, gwardya. Kasaritak labiit ni Tamar. Kalpasan na, rumwara kon. Ngem no makita na ka ni Pangulo Hidon. Ang mga numadaksan ka. Saan abalin? Basta makasaritak ni Tamar. Nalabas ni Hidon, apong suwan. Kat kagurgurak unay. Apog, pangaasim, tasaan kang agpanunot iti dakas. Pangaasim, tati pagsaya atam kumalata, ti panunutem. Apong suwan. Agtungpal kalatan iti kayat ni Hidon, tapno saan ka madaksaan. Apo. Ni Hidon tinaturay ita. Ngamsapay lakuma, tagpatinggan tumatlaan. Kasano ko mga agpatingga, apong. Kat ison ti Pangulo ti saguday. Wan, laglagi pam anagbalinan alas tog ken naturay unay ni Hidon. Agraman kada kami ababakat. Kabailan na kami nasaktan. Apong. Katlaglagi pun tayo. At inasaya at latati agturay, apok. Iso ati maibagak. Nasken nga agtungpal ka iti kayat na. Tapno saan ka madaksan. Ngamkit di. Amok nga agpatinggan tumatlaan ti panagturay na. Anya. Wen, apok. Di ka agaramid iti banag. Apang dusaan ken ka ni Hidon. Tanda gwardya ang masabat ko. Lakay Kiwing. Sana mabalin na sumrek ka dita balay Pangulo. Ha? Apay ngay. Katsigod may asumsumrekak dita. Ngamita. Saanan? Agungat ni Pangulo Hidon. Pangulo Hidon? Wen. Apay, di mo amo. Isuitan ti Pangulo. Sipud awanan ni Pangulo Gunday. Ha? Kat tibilin na. Awanan ti uray asino pa'y kada kayo. Asumrek iti balay Pangulo. Kat awan ti sabaling agna dita. No di isuda kada Tamar. Anya? Ala, pumanaw kan lakay Kiwing. Tano agpilit ka asumrek. Da kami mat agwardya ti manaksan kini Pangulo Hidon. Ato iti tsaa, lakay Kiwing. Agtsaa kapay. Agyamanak, bakit suwan? Ita kala nga imay dito'y saguday. Kat di mo na imatangan ti panagkalay sa datamar ken Hidon. Ha? Anya nagkalaysa? Nagkalaysadan. Iso nga agasawa da itaan. Anya? Ala, dumngag ka, lakay Kiwing. Ta isalaysay ko ken ka, ti paspasamak. Agsubli akon ijay amyanan. Nagadugayam dagiti saan ang maiparbang apaspasamak dito'y saguday. Lakay Kiwing. Ha? Singban? Agyaman hak ta nakita ka. Ay, uray siyak. Kaya't ka ama kasarita, Kiwing. Ay, umay ka. Saan adito iti pagsaritaan ta? Sumurot ka kanyak.
Wen, singban. Wen, lakay kiweng. Kasta ti marigrignak. Ken kasta ti atap ko. Anyan, nubilang. Anyan. Sabali at talaga ti agparparik na itakanyak. Lakay kiweng. Kat nupudno man bilang ti atap ko. Jak lamon. No anyan to ti pagbanagan ni Tamar. Kastameten ti saguday. Umay ka, singban. Adda pa pananta. Sumurot ka kanyak. Ha? Ay saan mabalin sumorotaken ka? Lakay kiweng. Gapo, tada mata amang sipsipot iti garaw ko. Anya. Hanggang sana balin. Hala, ibagam no anya tigapo na sumorotaken ka. Tanunas ken launay. Aramidak. Bakit singban? Adda agasan taatao. Ket importante launay kada tayo. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Ibagaken ka. Ngem pangaasem. Taawan ti asino man apang ibagaam. Wen, ikarek. Ala, ibagam no anya dayta. Singban, si bibiyag ni Gunday. Anya ti kayat mo asawan. Pudno ti atap mo. Adakes ti napasamak kenkwana. Naulit manen singban. Naulit manen tikas iti napasamak idi kenkwana. Anya. Bakit suwan? Sa dino tayan ni bakit singban? Jakam mo, hidon. Itaman pa ya di mo kadwa nga agur-uray dito ruwar ti balay pangulo. Nalabit anapan manen di tabantay, ngagsapul iti agas. Sige, sana balen. Ngam ibagam kan kuana. Ajak kayat nagaramid iti saan anasayat. Tanukas ta ti aramidan na. Jak mapakawan. Amuna dayta, hidon. Nasayaat. Hidon. Mabalin ka di ti umunag di tabalay pangulo. Ngamin, damag ko asaan ka no amang mga ni Tamar. Kat no mabalin, siya kun ti agbalin ababaunan na. Pagserbiyak ti asawam, hidon. Anya? Amamunak sipod ubing ka. Iso asaan arumbang nga agatap ka kanyak. Tanasaya at akatao. Kat ikarik nga agtong palak iti kayat mo, hidon. Sa anak nga agsukir. Sige. Narigat met no sana pulos amangan ni Tamar. Isasumreg ka. Tasikat yung mga sikaso kan kuana. Agyamanak, hidon. Ato iti tsaa, Tamar. Ala, uminom ka at tanapudot pa'y. Apong suwan. Nasaya at launa ita pinastretnak ni hidon. Kat imanugot asyak ti mga sikaso kan ka, apok. Apong. Anya ti kayat mo akanan, tasya akon ti mangisagana. Awan ganas ko amangan. Apong. Mangan ka, uray basit lang, apok. Tapno saan ka ngagsakit? Di ka kumagsangit, apok. Apong. Laglagi pam ti imbagakan ka. Nasken nga aywanam ti bagim. Iti kasta, napigsa ka latta.
Iso amangan kapok. Ibagam ti kayat mo akanon, tainak isagana. Agbalin ka kumaan at ibder. Di ka paaba, apo. Kasta tinamwa kay sa guday. Kaya ta sa unday ta. Asaan na puno asimurot ni Gunday iti negosyante. Wan Pangulo, dakas laki di tinapasamak kan kuana. Ket nalabit. Arami dahidaon kan kuligaw. Angkel Bangsalan. Asino pa'y kuma, ti akin aramid no bilang. Takas iti nakunang Pangulo. Iti payan balay Pangulo ti pagnanaadan da kulig o kan akliw. Kaya tasawin da ita. Agkakadwada kadahidon. Pudnulaunay, manayon kaanakan. Mabalin apod no tinakunan ni Sampak. No kastaman bilang tinapasamak. Agsagana dahidon ken kuligo. Oh, anya ti pampanunutam, Pangulo. Siyak timang balis kadakwada. Pangulo, Nalabusan ti kinadakas da. awan ti dakas ngay naramid da dito'y sinamar, Pangulo. Nuar arigan, awan ti bibiyang tayo ti mapaspasamak ijay sa guday. Tasaan tayo at agayjay. Wen, husto ni Sampak, manayon. Isong agparbang ka kuma, Pangulo. Iti kanito adakas ti naramid da kiniguntay. Talaga asyak ti mang balis kadakwada. Ay, kaasi ka pa'y Gunday. Anya ka din ti kastoy, anapasamakan ka. Nagsaya at kaatao. Ang mapaya kastoy mata. Agos, Gunday. Agtinulong kami kanit atam akiweng. Tapno na dardaras ti panagimbag mo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo a napaulwan. Kalaleng!